Hello, my affectionate students of class 10th. All are welcome to the class. Myself, Keshi Panda, is delivering now an English class for you. This is a poetry, The Solitary Reaper, written by William Wordsworth. So, we have already taught this poem to you in our last two periods. In our last two classes, you have already learned about the poem, about the poet, the Wordsworth, and the poem has already been completed. Teaching of the poem already completed in our previous classes. Now you have to discuss with the question answers. That is the textual question answer. What do you mean by this? This is the textual question answer. That means question answer from your textbook. From your textbook. This is written on the board already. Page 22 to 25. Page 22 to 25. So, what should you do now? That you should open your book. First, you should open your book at page 22 and look at the all question answers. We have to read the questions and also tell you the answer. Then second questions, then I shall tell you the answer. And you should be ready with your English copy that you are writing. And this type of questions perfectly asked by the examinations, because it belongs to, all the questions belongs to objective type. Answer would be given A, B, C, D. 4 options will be given. You have to darken one circle. This you have already known since class 9th. Okay. So this solitary reaper, it is not necessary, that means for us, to tell more about the solitary reaper, because this lesson, this poem is completed in our previous classes. Vividly we have explained you stanza by stanza, and also you have written all the hard words from the poem The Solitary Reaper. Okay? Then come to the question answers. It is also not necessary to recite your poem. You should recite your poem again and again at home. Why? That means if you shall recite the poem again and again, you can understand better. But when you are going to recite the poem, you must open your, that means rough copy, English copy, that you have written all the hard words and also other things. You should read the poem, then see the hard words and also the another types of phrases or other things, hints or points. More hints and points can be written and you can understand by yourself. तुम निजे निजे बुझीपर यहाँ को हार्ड वर्ड्स को आमर जो लिखिच से ताकू ओल्टे देव से इंग्लिश कॉपी को रिसाइट कर पोएम को आउ निजे निजे भी बाय योरसेल्फ यू कैन अंडरस्टैंड एंड ऑल्सो इट इज डेफिनेटली यू कैन टीच एनी वन स्टूडेंट्स तुम्हें तुम्हें पढ़े भी पार ये पोएमटा तुम्हें पढ़े पार जदि से ठीक भाव लिखिछ इंग्लिश कॉपी रे. Okay, so what is the questions? This is the textbook in my hand. At page 22, question number 1, what is the central idea of the poem? A poem ro central idea कौन? Tick the correct answer. चारोटी ऑप्शन दिया जाय छी. 4 options are given. What is the central idea of the poem? Reapers can sing like birds.
one. Second, sweet music appeals to all. Third, beautiful experiences have long-lasting effects. And four, rich harvest makes the reaper happy. Definitely, number 1 and number 4 are rejected. Number 1 और number 4 ହେବ ନାହିଁ. ଟିକେ ମାର୍କ କର ନିଜେ ଟିକେ ମାର୍କ କର 1 और 4 ହେବ ନାହିଁ. So you have to think about the rest two option. What are they? Sweet music appeals to all and beautiful experiences have long lasting effects. The answer is sweet music appeals to all. Read the answer in your English copy. Page 22, number 1, answer second. 2 number ta answer haba sweet music appeals to all. Question number 2. The setting of the poem is Dex. The setting of the poem is Dex. एटा भी ऑप्शन दिया जाए चारोटी ऑप्शन ए बी सी डी. ए the Arabian deserts, B the British Isles, C the Hebrides Islands, and C the mountain regions of Scotland. So what is the correct answer? तो कोटा को चूज करिबा last one, D the mountain regions of Scotland. 3. Who are the people described in the poem? এই poem रे कहा दुई क्यों people means the persons concerned. Which persons are described in the poem? Very simple. To answer, the poet and the Scottish girl. Poet himself माने कवि आउ स्कॉटिश गर्ल. द पोएट एंड द स्कॉटिश गर्ल. क्वेश्चन नंबर 4. लुक एट योर बुक. हु डज द एक्सप्रेशन हाईलैंड लास रेफर टू? व्हेयर डज ही डिस्क्राइब हर एज यन सोलिटरी हाईलैंड लास? हु डज द एक्सप्रेशन हाईलैंड लास रेफर टू? हाईलैंड लास को कहा को हाईलैंड लास रेफर करिछि? कहा को हु किए? व्हाई डज ही डिस्क्राइब हर एज यन सोलिटरी हाईलैंड लास? दिस इज डुअल क्वेश्चंस. दुईटा क्वेश्चन अछि. गोटे क्वेश्चन रे दुईटा क्वेश्चन. फर्स्ट हैव आंसर हाईलैंड लास refers to the solitary reaper, the girl who was alone there. Solitary reaper who was alone there. Yan means there. Next achi, where does he describe her as yon solitary highland lass? काहेकि yon solitary highland lass भावे ताको कहा जाइछि? Because she was a native girl. Of course she was a native girl. She is local girl. से स्थानीय कौन से गोटे स्थानीय कृषकर झियो होइथिबो. Okay, so she was a native girl and of course she was native and she was alone reaping the corn single in the field. So yon solitary lass has been described in this way. Lass, L-A-S-S, lass. Lass means the girl. I have told you in our previous classes, maiden, lass, girl, Scottish girl, you can say like this. Okay. Question number 5. What is the girl doing? Girl कौन झियोटा कौन करूथिला?
व्हाट इज द गर्ल डूइंग प्रेजेंट सिंपल रे पिलाए गोटे कथा मन रखिथिबो क्वेश्चन जदि प्रेजेंट सिंपल रे अच्छे you have to answer that in present simple, and if the question is of the past simple then your answer will be also the past simple form. मो कहवा अर्थ है प्रेजेंट सिंपल रे क्वेश्चन थिले तुमे भी प्रेजेंट सिंपल रे आंसर लिखिबो पास्ट सिंपल रे थिले आंसर पास्ट सिंपल रे हेबो ए सो प्रेजेंट सिंपल रे अछि व्हाट इज द गर्ल डूइंग द गर्ल इज कटिंग द ग्रेन and binding them with singing song. Again I say, try to memorize, try to listen. The girl is cutting the grain and binding them with singing song. Write it down. I tell you slowly. What is the girl doing? The girl is cutting the grain and binding them with singing song. Have you written? Have you written? मैं तीनटा जिनस ग्रेन को काटुची पिला घुषिबा पे चेष्टा करिबा नै डोंट ट्राई टू मग ए आंसर तमे केबे भी इंग्रजी को घुषी करी मन रखि परिबा नै you have to express yourself with your own language, use very simple language, use very simple English. एटा कौन करुला झीटी तीन टा जिनस करुला काटिबा कटिंग बांधिबा बाइंडिंग गाइबा सिंगिंग तीन टा जिनिस से करुछि कटिंग द ग्रेन एंड बाइंडिंग देम with singing a song. Very important questions. Question number 5. Who does the poet say stop here or gently pass? Why does he say so? कहा को कहिचंती कवि कहा को कहिचंती stop here or gently pass? Stop here or gently pass? कहा को कहा जाइछे कहा को कवि कहिचंती Why does he say so? कहीं के से एमती कहिचंती जेंटली पास रो अर्थ कोन कहीं कहिचंती Who does the poet say stop here and gently pass? The poet says to the passerbys or pedestrians. एरा पथिक मान को कहिचंती passerby को कहिचंती you may write passerbys pedestrians also travelers एमानु को कहिचंती कौन कहिचंती यांको जे Who does the poet say stop here or gently pass? Stop here or gently pass कहिचंती passerbys मानंको pedestrian pedestrians pedestrians passerbys or travelers poet says to the passerbys काहे कि she should not stop the song she should continue the song if you do not gently pass जदि तुम्हें gently pass धीरे जदि न जीव निशब्द जदि न जीव होई पारे that may be disturb to the song of the girl that means the Scottish girl should continue her singing so you should gently pass without any disturbance I mean silently the poet says so. Question number 7. Pick out the words which tell that the girl does not have anyone by her side. Pick out the words. Words मानो pick out means choose. Choose माने बही रे जहाँ दिया जाइए ताको choose करो बाछो आनो pick करो कहेंगे that tell the girl does not have anyone by her side केही नथिले ता पाखरे केही नथिले केउ वर्ड हमको एटा दर्शाई दिए कोन वर्ड सोलिटरी गोटे अछि सिंगल अछि आ एलोन अछि तीनटा वर्ड लिखि देबो
Question number 7. Answer solitary, single, alone. These words tell that the girl does not have anyone by her side. Question number 8. What is the tone of her song? Happy, sad, soothing or sympathetic? माने चार्टा जिनस दिया जाइछि. What is the tone of her song? Happy, sad, soothing or sympathetic? को प्रकार थिला tone of her song? जानिछ एटा actually it was a sad song. Sad song. Melancholy word दिया जाइछि. Melancholy song. Question number 9. Overflowing with sound. Explain. Overflowing with sound explain करो. पिला तुम खाता देखि पारिबो एबे जे कोन लेखाइ छ overflowing. आमे लेखिछु बोर्ड रे आमे लेखिछु तुमे भी ताकू बोधे लेखिथिबो फॉलो करिथिबो. ओवरफ्लोइंग रो अर्थ लेखा जाइछि मीनिंग अछि. क्वेश्चन कहूछि ओवरफ्लोइंग विथ साउंड एक्सप्लेन. काहे कि एटा को एक्सप्लेन करो. ओवरफ्लोइंग विथ साउंड को बुझाई दियो. एक्सप्लेन माने बुझाओ. The poet saw answer मु कहूछि the poet saw a solitary girl singing a song and the entire valley is echoed with her sweet song. The entire valley is echoed, echoed, echoed with her sweet song. This is overflowing with sound. माने एक्चुअली कवि देखिले गोटे झियो सोलिटरी गर्ल गोटे गीत गाउछि सिंगिंग ए सॉन्ग आउ एंटायर वैली सारा उपत्यका समग्र उपत्यकाटी से मधुर कंठस्वर रे विथ स्वीट सॉन्ग मधुर कंठस्वर रे प्रतिध्वनित हेउछि. एटा कहा जाइछि इको इकोड विथ that sweet music or sweet song. Pilai lekhila? Have you written? Yes. Then come to question number 10. The solitary reaper song reminds the poet of other singers. Who are they? Solitary reapers रो गीतटा अन्य सिंगर मानकर गीत को मने पकई दउछि. कविंक मनरे आसुछि अन्य दुईटा सिंगरंकर माने गीत. से दुई जण किए? हु आर दे? भल भाव टिके बुझ क्वेश्चंस को. द सोलिटरी रिपर सॉन्ग रिमाइंड्स द पोएट ऑफ अदर सिंगर्स. हु आर दे? से दुई जण के किए से माने अदर सिंगर्स किए कि पारंती पिलाए. प्रथम टी चिंता करिबो. डोंट राइट इट इमीडिएटली. फर्स्ट यू थिंक ऑफ द क्वेश्चंस, थिंक ऑफ द आंसर, व्हाट मे बी द राइट आंसर, बिकॉज यू हैव ऑलरेडी लर्न द पोएम. बिकॉज तुम्हें जेहेतु पोएम को पढ़ी सारी छ शिखी सारी छ. क्यों दुईटा बोली कहा जाए नहीं अदर सिंगर्स. तुम लिखि पारिबो the other singers are Nightingale and Cuckoo. Nightingale and Cuckoo, two birds. एथरे दुईटा बर्ड्स मेंशन करा जाइछि नाइटिंगेल एंड कुकू. क्वेश्चन नंबर 11. Who sings welcome notes? Where, for whom, what for? लंबा प्रश्न. Who sings welcome note? Nightingale sings the welcome note. Nightingale सला गोटे क्वेश्चन गला. Where को जगह रे? In the oasis. ओएसिस कौन लेखा जाइछि? मरुद्यान जाको आमे कहूछु. अरेबियन डेजर्ट्स रो से जो मरुभूमि से जगह रे
गाइछि where in the oasis for whom कहा पाई for the tired travelers for the tired travelers okay question number 12 what for to give them pleasure to give them pleasure to give pleasure to the tired travelers the nightingale sings welcome notes question number 12 whose voice is thrilling कार भॉइस टा थ्रिलिंग अच्छे पूरा अबिकल पिलाए बोर्ड एग्जामिनेशंस रे किंबा तुमर प्री बोर्ड एग्जामिनेशंस रे यही भलिया क्वेश्चन आसीबो आमे देखुछु खाता रे क्वेश्चंस रे यही भलिया क्वेश्चन आसुची बोर्ड एग्जामिनेशंस रे वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन एटा हुज वॉइस इज थ्रिलिंग थ्रिलिंग मीन्स एक्साइटिंग very pleasurable charming यही टाइप रो वर्ड कार वॉइस टा ए जगह थ्रिलिंग तुम स्टांजा को जो पढ़िबो देखिबो द वॉइस ऑफ द कुकूज इज थ्रिलिंग वॉइस ऑफ द कुकू इज थ्रिलिंग क्वेश्चन नंबर 13 व्हाट डज इट सिंग व्हेन इट माने कुकू इटा व्हाट डज इट सिंग ए क्यों ठारे से गाए कोइली क्योंठी तार गीत गाए व्हेन आउ केते बेले गाए इन द रिमोट आइलैंड्स ऑफ हेब्रिड्स व्हेट डज इट सिंग्स इन द रिमोट आइलैंड्स ऑफ हेब्रिड्स आई टेल यू इन द स्लो स्पीड राइट इट डाउन Question number 13 answer in the remote islands REMOTE remote islands of Hebrides it sings in the remote islands of the Hebrides when in the time of spring in the onset of spring कहले भी चलिबो onset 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 माने ठीक आरंभ आरंभ स्प्रिंग सीजन्स रो आरंभ बेलको प्रारंभ रो कोइली तार कुहू तान दिए बा कोइली गीत गाए कोइली राबे क्वेश्चन नंबर 14 हु डज वर्ड्सवर्थ कंपेयर द फार्मर गर्ल विथ व्हेयर वर्ड्सवर्थ फार्मर गर्ल को कहा सहित तुलना करंती एवं काहींकी आंसर का सहित with the nightingale and the cuckoo very simple answer with the nightingale and the cuckoo Wordsworth compares the farmer girl with nightingale and cuckoo why because her voice was also melodious पक्षी मानकर राव जिमती मेलोडियस एई सोलिटरी रिपर मध्य वॉइसटा सेपरी मेलोडियस सेथि पई होय बिकॉज हार वॉइस और द वॉइस ऑफ द सोलिटरी रिपर वाज आल्सो मेलोडियस लाइक देम माने से मानक परी नाइटिंगेल और कुकू परी क्वेश्चन नंबर 15 The peasant girl's song is not intelligible to the poet because Dex tick the right answer एठारे भी चारटा ऑप्शन दिया जाइछि पिले देखुछ ना नहीं बही आर यू लुकिंग एट द बुक यदि बही न देखिबा कारण क्वेश्चन लिखा जाइनी केतरा क्वेश्चन लिखा जाइछि बोर्ड रे एटा एडिशनल क्वेश्चन आमे लिखिछु जोटा बही रे नहीं सही क्वेश्चन आमे लिखिछु किंतु बही रे काहे कि बोर्ड रे लिखा होई नहीं जेहेतु तुम पाखरे टेक्स्ट बुक टा अछि टेक्स्ट बुक रो क्वेश्चंस पढ़ा जाउछि क्वेश्चन को तुम देखि पारिबो इंग्लिश रफ कॉपी रे क्वेश्चन भी लिखिबार दरकार नहीं केवल पेज लिखि देबो जिमते लिखा जाइछि पेज
22 or 23 or 24 or 25, you may write the page and you write only the answer. Question number 15. The pigeon girl song is not intelligible to the poet because her song is in a dialect he does not understand. He is far away to hear the words to the song. Next अछि, her voice is not clear as she is humming the words. ଆଉ ଲାଷ୍ଟରେ ଅଛି, her voice is too soft for him to get. आंसर तुम्हें पाई सारिथिबो. आंसर क्वेश्चंस पढ़िले जे बुझिछि ताको राइट आंसर टा ही टच करिवो, ब्रेन को टच करिवो राइट आंसर टा. क्वेश्चन नंबर 15 रो राइट आंसर होची फर्स्ट टा जोटी अछि. फर्स्ट, her song is in a dialect he does not understand. माने कहीं कि प्लीजेंट गर्ल सॉन्ग नॉट इंटेलिजिबल टू हर, नॉट इंटेलिजिबल टू द पोएट, कारण सॉन्ग टा डायलेक्ट लेखा थिला, डायलेक्ट अटे, ही डज नॉट अंडरस्टैंड. से सॉलिटरी रिपर रो कथित भाषा, डायलेक्ट माने कथित भाषा. सपोज संबलपुरी इज आवर डायलेक्ट लाइक दैट. से कथित भाषा रे गीतटी गाउथिला, तेणु करी वर्ड्स वार्कर बुझिबार क्षमता बाहरी थिला. क्वेश्चन नंबर 16. व्हाट डज द फ्रेज अमूल्य मीन? अमूल्य रो अर्थ कौन एटा लिखा जाइछि. क्वेश्चन नंबर 29 रे लिखा जाइछि एटा भी. व्हाट डू यू मीन बाय अमूल्य? अमूल्य रो अर्थ कौन? तुम्हें कौन बुझ? अमूल्य कहले तुम्हें कौन बुझ? कौन बुझ? हियर, हियर माने ए जगह रे, एठी वे तो अर्थ अलग भी हो पारे अन्यठी. एई कविता रे इन दिस पोएम, हियर और इन दिस पोएम, अमूल्य एच ले मीन्स अमूल्य, एच ले अमूल्य means ordinary song, ordinary song, normal song, usual song, or a typical song, typical song. The expressions plaintive numbers refer to sad music. Pick out another phrase in this poem carrying the same meaning. प्लेंटिव नंबर्स कहा बुझा जाउछि? सैड म्यूजिक. आ गोटे अर्थ लिखिपार मेलांकोली स्ट्रेन. प्लेंटिव नंबर्स कहूचे मेलांकोली स्ट्रेन को प्लेंटिव नंबर्स रेफर्स करुछि. क्वेश्चन नंबर 18. व्हाट डज द पोएट मीन टू से एज इफ हर सॉन्ग कुड हैव नो एंडिंग? टिक द मोस्ट एप्रोप्रिएट आंसर. दैट मीन्स आंसर हबा सेकंडा. सेकंड जोटा अछि पिला देखो, सी कीप्स ऑन सिंगिंग एंड सीम्स नॉट टू एंड. कीप्स ऑन मीन दिस इज ए फ्रेज, फ्रेजल वर्ब कीप्स ऑन, कंटिन्यूड. क्वेश्चन नंबर 19. द पोएट लिसन्स मोशनलेस एंड स्टिल बिकॉज डेक्स. टिक द राइट आंसर. एटा फास्ट जो लिखा है सेटा हेबो. The rich melodious voice of the singer holds him mesmerized and spellbound. Question number 20. How did the song affect the narrator? Because song was so enchanting. Song was so enchanting to the poet. Then question number 21 in stanza 1, stanza 2, 4 words and phrases have been used to show that the girl working in the fields is without anyone by her. Pick out these words and phrases. ये भलिया गोटे क्वेश्चन, ये क्वेश्चन रिपीट होइछि, तुम जानिथिबो. आगरो ये भलिया गोटे क्वेश्चन आमे करि सारिछे. क्यों वर्ड्स बा फ्रेज टा ए आगो बुझाउछि आ अन्य क्यों वर्ड गुडाक? सिंगल
लिखि दियो आंसर पिले 21 रे सिंगल सोलिटरी एलोन बाय हरसेल्फ चारटा वर्ड मु कहली आउ थरे रिपीट सिंगल सोलिटरी एलोन बाय हरसेल्फ क्वेश्चन नंबर 22 the theme of the solitary reaper song continues sadness what other words are used in place of the sad sad जगार क्यों कौन वर्ड को यूज करा जाइछि ए सोलिटरी रिपर पोएम रे पढ़िबो बोर्ड एग्जामिनेशंस में आल्सो आस्क यू सच टाइप ऑफ क्वेश्चंस दिस इज वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चंस sad जगार को वर्ड्स व्यवहार करा जाइछि melancholy यूज करा जाइछि that means melancholy means sadness sorrow unhappy sadness sorrow melancholy दुख what are the two synonyms for the young girl ita gote important questions this type of questions may come to your script board script young girl ro synonym कोन synonym माने एकार्थबोधक शब्द कहा जाइछि पहले पढ़ाइबा समय कहा जाइछि we have already repeatedly told you that the two synonyms of the young girl maiden ଆଉ lass maiden maiden ଆଉ lass ए दुईटा होछि synonym young girl रो 24 three other words are used to mean song what are they three other song used to mean song what are they this is also song टा कोन strain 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 melody strain melody एटा यूज करा जाइछि ओके a melancholy strain in stanza number 2 means sad song find out another phrase in stanza 5 with similar meaning केते इंटेलिजेंट गोटे क्वेश्चन दिया जाइछि पिला एटा 25 देखो मु पढुछि क्वेश्चन नंबर 25 एट पेज 24 ए melancholy strain stanza 2 रे melancholy strain रो अर्थ होछि सैड सॉन्ग बा गोटे दुखदायक गीत फाइंड आउट अनदर फ्रेज इन स्टांजा 5 रे गोटे अनदर फ्रेज तुम देखो सिमिलर मीनिंग रो स्टांजा 5 रे अछि प्लेंटिव नंबर्स इटा क्वेश्चन नंबर 26 व्हिच वर्ड इन स्टांजा 5 एक्सप्रेसेस द पोएट्स गैस कोटा को गैस माने करा जाइछि जे व्हिच परहैप्स गोटे वर्ड अछि पिले परहैप्स वर्ड टा कविंकर कल्पना बा कविंकर अंदाज लगाइबाटा को लेखा जाइछि ओके 25 रे क्वेश्चन नंबर 3 अछि whose song is sweeter according to the poet the nightingale and the cuckoo or the solitary reaper पोएट अनुसारे कहार पोएट कवि अनुसारे कहार गीतटा स्वीटर नाइटिंगेल रो कुकुर कि सोलिटरी रिपर रो आंसर सोलिटरी रिपर्स तापर गोटे बॉक्स दिया जाइछि 25 रे लेट अस राइट जगह रे अछि पिले देखि पारुछ लेट अस राइट ओपन योर बुक 25 एंड लुक एट द लेट अस राइट जोठी लिखा जाइछि माने एटा स्टांजा 5 स्टांजा 6 को पढ़ आउ जगह रे गोटे बॉक्स दिया जाइछि सेही बॉक्स भीतर बाछिकी लिखिबा को पड़िबो बही रु बाछिकी लिखिबा को पड़िबो पोएम रु बोल्ड लेटर लिखा अछि हाइलाइट लिखा अछि आ चारोटी एरो चिन्ह दिया जाइछि एरो मार्क दिया जाइछि पिले चारोटी देखि परिथिबो बोधे व्हाट इज द थीम ऑफ द सोलिटरी रिपर सॉन्ग सोलिटरी रिपर सॉन्ग रो थीम कोन मुख्य माने उद्देश्य कोन बा अर्थ कोन गोटे कर दिया जाइछि वन हैज बीन डन फॉर यू फर्स्ट अछि देखो डेथ और इलनेस ऑफ ए लव्ड वन बही रे अछि तार तले लिखिबो गोटे गार अछि पिले देखो डेथ ऑफ इलनेस ऑफ ए लव्ड वन अछि आ ता तले गोटे अंडरलाइन करा जाइछि गारटाय अछि से गार ऊपर लिखिबो प्लेंटिव नंबर्स फ्लो लिखि दियो पिले जदि पेंसिल अछि बही रे भी लिखि परिबो बही ऊपर भी लिखि परिबो पेंसिल रे
plaintive numbers flow. Second ଅଛି everyday routine events. Everyday routine events ର କୋଉ ଫ୍ରେଜ୍ କୁ ବୁଝା ଯାଉଛି everyday routine events? କବିତାର କେଉଁ ଫ୍ରେଜ୍ କୁ ବୁଝା ଯାଉଛି? ତଳେ ଗୋଟେ ଗାରଟାଏ ଅଛି, ଏମିତି ଗାର ଅଛି, ସେଇ ଗାର ଭିତରେ ଲେଖିବ familiar matter of today. Familiar matter ମାନେ day to day activities. Familiar matter of today. Next ଅଛି ଦେଖ ପିଲେ ତଳେ ଅଛି a disaster of calamity in the past. A disaster of calamity in the past. ଅତୀତର କୌଣସି ଗୋଟେ ବିପର୍ଯ୍ୟୟ କାହାକୁ ବୁଝା ଯାଉଛି? କୋଉ ଲାଇନ୍ ଲେଖିଦିଅ ପିଲା ନ୍ୟାଚୁରାଲ ସରୋ ଲସ୍ ଅର୍ ପେନ୍. ନ୍ୟାଚୁରାଲ ସରୋ ଏଇଟା ନ୍ୟାଚୁରାଲ ସରୋ ଯୋଉଟା କାଲାମିଟି ଦୈବୀ ଦୁର୍ବିପାକ ବିପର୍ଯ୍ୟୟ ସେଟା ନ୍ୟାଚୁରାଲ ସରୋ. ନ୍ୟାଚୁରାଲ ସରୋ ଲସ୍ ଅର୍ ପେନ୍. ଆଉ ନେକ୍ସଟ ଯେଉଁ ଦିଆଯାଇଛି ଏନ୍ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ହିଷ୍ଟୋରିକାଲ ଇଭେଣ୍ଟ ଏଇଟା ଲେଖି ଦିଆଯାଇଛି battles long ago. Battles long ago. So this much I hope you all have written the correct answer according to our advice. And my dear students, you have already noted it and be prepared. You have to prepare it for your examinations, for the unit test, etc. And thank you so much for listening the class attentively. Yes, this much, and next period we shall learn a new lessons. We are going to present you a new lesson to you. Thank you.